Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Jen, bon tardi. Bon tardi. Buscando mi live feed kinan. Estoy on ki. Sopi 44, sa no ta nosi. En, en, después nos lo, mi lo poner. Bueno, sí, bon tardi, nos ta back nan. Un otro episode di Florin Talks. Aki ta episode number 22. Riba e plataforma di Sopi Mix Studio. Naturalmente, tur esunnan ku ta hasi e plataforma aki posibel ta Subway, Swing Masters y Credits. Florin Talk ta wòrdu presentá dor di Monarch CPA LLC, e accountantsnan di siglo 21. Esun moderno, pero tambe personalisá. Awe manera bo ta wak, nos tin, nos no tin guest, pero nos tin dos very special co-host. Pasobra nos ta bay pasa den yen detayes cu nos a pensa cu toch ta importante pa trece dilanti. Nos tin dos, dos deadlines nan basta importante cu ta bay bin awor aki. Um, Arlen, Jen, kico nos deadlines nan ta cu nan ta biniendo awor aki? Inkomstenbelasting y nos winstbelasting. Correctamente. E, e aangiftenan, nos tin deadlines nan pa wordo, um, nan mester wordo entrega. Eigenlijk nan tabatin deadlinesnan mas prome durante e aña, pero nan a wordo verschoven y awor aki eseinan ta yegando e deadlines awor aki. Dus e perso nos cuminsa cu esun di personal e ora ey. E inkomstenbelasting, ki ta ki ta e deadline? Dia seis di december. Seis di december, correctamente. Lenga mi corre baha e volume kinan. Seis di december, sí. Nos tabatin un deadline original di dos october, dus esei ta e promé, pero bo ta, Sí. ki ta pasa? Um, semper bo ta haya kiko? Despues di e promé deadline? Un extension. Sí, bo ta haya un extension, automatic extension di dos luna y naturalmente esei ta bira cuatro di december. Cuatro di december ta Riba un djasabra, dus e ora ei esei ke men deadline ta bira seis, dus ei ke men naturalmente ku nos tin ora ki net un tiki mas ku un luna pa entreg'ele, naturalmente nos ta konsehá pa yen'é na tempo, pa bo evitá kualkier but. Nos ta ku Belastingdienst ta bezig ta hasiendo tur e reviewnan di e añanan anterior, in fact nan a kabi di menshoná den un nieuwspress ku nan ta bezig ta finalisando 2018. Dus e weri sei ke men naturalmente nan ta bay back, nan ta bay over weri pa 2019 su tras tambe. Si bo no haya yun di bo naheffing aanslag nan, naturalmente nos ta recomenda bo pa contact Belastingdienst mes of naturalmente bo por check ku bo account pa wak si nan por yuda bo pa wak unda e status di bo inkomstenbelasting 2017 y 2018. Pero awor ke ta hablando di 2020. Nos nos tin un deadline. E programa aki tambe ta pa eigenlijk informa nos comunidad tambe, nos listeners. Dus nos ta pasa door di un par di puntonan importante cu tur hende lo mester sa di djele prome cu nan entregue en caso cu boso no a entregue ainda. Dus awe ta e parti di informacion. Y nos ta cuminsa manera cu a bisa prome cu e parti di inkomstenbelasting y despues nos ta bay over pa esun di winstbelasting. Mi ta kere Y naturalmente si cualkier di e listeners of viewers nan tin cualkier pregunta specific over di esaki, ey, awe ta bo chance, awe bo tin free, free consulting services ta worde duna, probecha. Nos ta cobra, no worry, nos ta cobra, nos ta cobra sopi mix. No problem. Ok, ban cuminsa cu inkomstenbelasting. Prome cu tur cos, kiko ta importante di e versiesnan cu tin? Cuanto versies di inkomstenbelastingaangifte tin? Dos. Dos, corectamente. Awor kiko ta e diferencia entre e dos nei? E nos a cuminsa cu e verkorte versie, dus e dif e diferen esey ta pa e personanan cu no tin compañia. Corectamente, si, si, si. Y specifiek den e caso aki, cu no tin compania, ta dus uno Eenmanszaak. bo no tin eenmanszaak, Sí. right? Y cu bo no ta bo no ta doño, bo no tin aandelen den un compania local ni den un compania afo, internacional. Ok. Y pero naturalmente bo mester ta un, con bisa? Bo mester tin E bo mes ya, bo tin derecho ku bo ta haya, ku bo lo por haya inkomen for di e e aandelen, shares nei den e kompania nei. Dus bij wijze spreken, si bo tin un kompania na unda? China, Bahamas, India, Merka, unda mas tin? Tur kaminda. Tur kaminda ku no ta Aruba, na Kòrsou, right? Na Hulanda, si bo ta doño di e kompania, bo mester pidi, esei ta importante si, bo tin ku pidi pa un uitgebreide versie si bo no tin esei. Dus bo ta haya outomatisch, bo ta haya e verkorte versie. Anto bra si bo ta kai den un di e dos kategoria ku nos a menshona, anto bo tin ku bai pidi e, bo tin ku firm'e, entreg'e, anto nan ta na bo. Bo ta bai haya e uitgebreide. Dus naturalmente si bo ta kai den e kategoria ei i bo mester ei djele, no wara na ultimo minuut pa bai pidi e uitgebreide. Pasobra e ora ei naturalmente bo tin chèns di mis e deadline. Pero bo bisa bijvoorbeeld si bo tin un eenmanszaak ku ta registrá kinan, nan no supos di duna bo e. En principe si, Ah, ok. correctamente. En principe ya cu nan ta wak bo den sistema caba, Ok. cu bo tin e eenmanszaak, si tur cos ta bon ya nan lo cambia caba cu bo ski cu nan ta cambia e verkorte anto pa haci e e uitgebreide versie. Naturalmente e responsabilidad ta keda na e belastingplichtig si, dus esun cu tin cu paga, dus pero toch asina mes ora bo haye anto si bo a wak cu no ta esun corecto bo tin cu bay pidi e nobo yori. Dus esei ta e parti di verkorte ku uitgebreide versie. O por ta nos por kuminsá splika ken ta e personanan ku tin ku yena e inkomstenbelasting. Exactamente, e balesa balesa mi mente, balesa exactamente mi mente. Dus e hora pregunta ta bira ki ora mi tin ku yena un un inkomstenbelastingaangifte, right? Anto esei ta ken ta e persona ni? Ken ta persona ni Chief? Bon, pues mi ta puntra boso, no? Ken boso ta pensa? Mi ta pensa tur hende ku ta riba diesocho aña ku ta trahando. Kore, si, basically esei mes ta mes mes ta storia. Una bes ku bo tin un si bo tin entrada, bo ta riba diesocho aña, en bèrdat bo tin un plicht Right? Kiko ta plicht awo? No derecho. Deber. Obligashon, obligashon. Ah, obligashon. Bo tin obligashon di yena bo inkomstenbelastingaangifte awo. I segun mi di boso tur a pasa den e mesun geval ei den pasado, e promé aña ku bo a traha, hopi biaha e no ta yega, e no ta yega kas. Right? Dus eigenlijk abo bo tin obligashon di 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 bai pidi e aangifte yegando, hey, mi tin entrada! Boso por please duna mi un kopie di e aangifte pa asina bo entrega? Dus esei eigenlijk ta e obligashon. Anto kon bo por splika nos oyentenan kon nan tin ku hasi esei? Dus nan tin ku bai Belastingdienst, yena un formulario anto bisa ku nan tin entrada anto ku nan tin ku yena. Korektamente, korektamente. Oké. Maske ku en prinsipio una bes ku bo tin entrada. Cualkier doño di trabou tin cu entrega su verzamelloonstaat na final di aña. Kico ta verzamelloonstaat? Verzamelloonstaat ta un basically un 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 ja un samenvatting di tur e hendenan cu a traha cu bo y cuanto nan a gana. Dus una bes cu esey ta den sistema ya nos sa bo sa ken ta tur e persona cu cu lo mester entrega nan nan inkomstenbelastingaangifte y entreg'ele. Dus esey ta e proceso. Dus si, tur hende cu tin entrada incluyendo e hendenan cu ta haya pensioen. Pensioen, si. E pensioen mas cu mas dus si bo ta haya pensioen y si bo tin otro cualkier tipo di entrada e no ta necesariamente cu bo ta traha si bo tin un negoshi ya tambe tambe ta conta como entrada si bo ta haya placa for di AOV dus e pensioen bo tin dos pensioen bo tin pensioen general y bo tin pensioen di di trabou. Una bes ku bo tin e e dos nei bo lo mester entrega nan. Nos tin ku anota si ku Belastingdienst a bin dilanti den prensa un par di siman atras antobra nan a informa si si bo tin un penshun so, right, i bo no ta verwagt di haya mas otro entrada di lokual ku bo tin, anto e penshun ei ta Mas abou ku e belastingvrije voet. Kiko ta belastingvrije voet? Esei ta e bedrag ku ora bo surpas'é e ora bo ta kuminsá paga loonbelasting. Dus si bo tin penshun anto bo ta bou di dje anto bo ta verwagt ku bo no ta bai haña entrada mas, belasting a bisa bisa boso kiko, boso por bai belastingdienst anto hasi boso mes inaktief. Inactief, ok. Anterior nan no mester entrega e inkomstenbelastingaangifte mas. Naturalmente nan por corigi mi si mi a bis'é fout, pero esei ta lokual nos comprende den e ultimo, ya, ya, no mi no ta un rueda di prensa, pero na cierto informacion ku nan a trece dilanti. Dus esei tog ta importante, importante pa sa. Pero en principio si bo tin entrada, cualkier tipo di entrada, bo mester entrega bo inkomstenbelastingaangifte. Hasta si bo ta un part-time? Hasta si bo tin un part time. Sí. Dus cualkier tipo di entrada bo mester bo mester entregué. Sí, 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 sí. Anto si bo no entregué, kiko ta pasa? Pregunta válido, right? Kiko bo ta kere ta pasa? Bo ta haya boete. Sí, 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 sí. Bo ta, bo ta haya boete y naturalmente e boete ta escalá tambe. Dus Cuanto? prome, prome biaha. 3000 florin prome biaha? No, no, No? no, dje sta Ah, tampoco. ok. Olo, no, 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 no. Si mi no ta hera prome biaha e buto ta sinku shen florin. E ta sinku shen florin. Pero ya, si bo ta keda situ aña naturalmente e tin chance ke ta subi. No solamente esei, e mi ta kere esei ta e parti importante pa trese dilanti, kiko ta e gevolgennan. Si bo no entrega bo ta buta unu, pero e ora ei den e lei di di belasting, e belastingdienst ta duna nan oportunidat di hasi un naheffing. Kiko ta un naheffingsaanslag? Ta a nan ta bai bisa bo kuantu. Nos ta back? Sí, okay. Nos ta back. Dus cuanto nan ta kere cu aba gana. Dus ora ei, e, anto ora e, e, e bedrag por ta hoy mas alto di lo, di lo cual cu en realidad ta. E por ta mas abou tambe, pero mi ta kere mas, more often than none, e ta un bedrag hopi mas alto cu eigenlijk abo no a gana. Anto ora bo tin cu bay paga ora belasting riba algo cu bo no haya nunca. Ora nan ta haci un manera un estimacion di cuanto. Anto esey ta Rond kiko? Bo sa segun mi ta depende, pasobra si bo yega si bo yega entrega kaba, pasobra nan ta kohe bijvoorbeeld aña pasá. Okay. Of añanan anterior komo komo ya Voorbeeld. komo voorbeeld. O unda nan ta saka e verschil ei? Ku nan nan ta djis guess. Bo sa mi no lo papia den nan nomber, e ta un naheffing, ma nan a bisa si bo yena e añanan anterior, si ongeveer bo entrada esei, nan lo por usa esei. Hopi biaha si nan ta usa esei nan ta usa un bepaalde estimate kon a yega nan dje mi no sa pero mi ta wak hopi biaha nan ta pone 30 mil komo bo bo komo bo inkomen anto a base di esei bo ta yega bo bo ta hasi bo nan ta hasi e berekening di kuantu loonbelasting AOW ku AZV bo tin ku paga e ora ei. I naturalmente ya si esei no ta e kaso e ora bo tin ku i si bo no ta di akuerdo anto e ora ei bo tin ku pasa den ful e proseso di entrega un bezwaar kontra e naheffing ei i letterlijk entrega bo aangifte manera ke ta suposita a base di entradanan ku bo haya asta si e ta nul. Den e ultimo simannan boso tambe a wak nos tin hopi di e gevallen ei ku a sosode. Nos tin diferente klientenan ku a haya naheffingsnan di e añanan anterior, 2018, tin di nan ku asta bai bek 2016, si. I tur di nan, mayoria di nan lo mester a entrega sea. Pa cualkier motibo cu tawata, nan mester a entrega nan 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 inkomstenbelasting di e aña ey y despues entrega un bezwaar pa asina no por pa at least con bisa pa bo tin un ki ta e palabra den ingles of den hulandes bo ta haya un stop payment riba e naheffing cu nan a issue na e momento ey. Chiquito por explica kiko ta un bezwaar? Sí, bezwaar ta eigenlijk bo ku bo no ta di akuerdo ku lokual ku nan a duna bo. Dus bo no ta bo no ta ya bo no bo no ta agree. Dus bo ta pensa den bo pensamentu ku e e bedrag mester un otro. Pero e ora ei una bes ku nan nan hasi un naheffing, right, e ora e obligashon ta bira di e belastingplichtige pa anan pa abo prueba ku e bedrag ku nan ta bisa ta fout. I bo tin ku prob'é. Pasobra si bo no por prob'é, anto e ora ei lokual ku Belastingdienst a bisa ta ta konta. Exacto. Sí, dus p'esei naturalmente nos ta rekomendá semper entreg'é, entregá bo inkomstenbelasting, aangifte. Entreg'é na tempu, pa e ora ei bo no duna oportunidat na Belastingdienst pa Hasi un naheffings riba bo anto yo despues ku abo tin ku bai ya defende bo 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 posishon eigenlijk. Right? Ok. Ban sigui ora ei ku un par di di e diferente komponentenan di òf laga nos kuminsá ku esaki. Kiko ta e rekisitonan normalmente ku bo lo mester pa ora di entregá un inkomstenbelastingaangifte? Awor naturalmente kada situacion diferente, pero esaki ta mas o menos tur locual cu bo lo mester. Kiko ta e requisitonan? Loonopgave. Sí. Loonopgave, corecto. Si bo tin credit card, ta pagando riba dje. Si bo tin credit card, e interes, si, nos ta papia specifico riba e parti ei, corectamente. Tambe si bo tin mortgage. Right, korekto, mortgage, hipoteek. Importante ta pa bo haya e, no solamente tin e mortgage, pero pa bo tin e, haya e karta di interes di banko. Di banko tambe. Right, esei ta importante. I, por ta bon pa menshoná, ku tin ora bo tin fiansanan ku no nesesariamente ta di banko. Por ta bo ta fia fe. Total Finance. Total Finance. Island Finance. Pero fe otro companianan tambe. Tambe. Gewoon cualkier otro compania. Bo por fia fe nan. Bo tin cu make sure cu bo tin un lening overeenkomst firma. Pero si bo tin esey te geval y bo ta pagando interes y si nan por duna bo, bon si papia mas sobre djere, pero si nan duna bo un carta di interes tambe ta tambe bo puse pa aftrekpost. Dus en berdad esei ta un par di rekisitonan kiko mas. Studielening. Studielening, right? Right, bo mester e karta di di nos famoso, bon e ta mi amigo paso ni enemigo paso ta kos pero duo, esun ku tin duo of esun ku tin studielening dilanti Aruba. Aha, kiko mas? Si bo tin penshun. Si bo tin penshun, right. Cualkier compania. Right. Cu no ta SVB. Correcto. Dus bo tin e pensioen, bo tin dos pensioen, bo tin e pensioen general, right, cu ta eh, di Aruba, di land Aruba cu ta worde pagá door di SVB. Y bo tin tambe tin ora, eh, awor aki um, no ta necesariamente tur hende, eh, of mi ke men awor aki un par di aña pasá nan a introducí e ley di, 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 di pensioen um, general pa tur hende. Dus awor aki tur hende den futuro lo bai tin SVB y lo bai tin pensioen di trabou. Tambe, sí. Pero e hendenan ku ta pensioen awoki, sea nan por ta nan tin tur dos, of por ta nan tin esun di AOV so, esun di SVB so. Right? Dus e karta nei, e loonopgavenan tambe lo bo lo mester, exactamente. Kiko mas nos tin? Tambe si tin un eenmanszaak, entradanan di huur di un vivienda. Correcto, correcto. Sí, exactamente. Dus tur e support nei nos lo mester. Dus awo, por ta nos ta mira kere ta importante, mi ken papia den e diferente, nos ta bai den esunnan mas importante. Sí, right? Nos ta bai punto pa punto. Correcto. Dus bo tin eigenlijk, bo tin dos cos importante. Bo tin uno, inkomen, y bo tin Laga nos llama aftrekposten. Sí, e lasten. E lasten. Perfectamente, exactamente. Dus esei ta e dos konan kardinal ku mester. Nos ta kuminsá ku e parti di entrada, anto e promé, i esei ta esun mas popular, ta arbeid, òf dienstbetrekking. Empleo aktual. Empleo aktual, korektamente. Awor, kiko esei, kiko nos ta konsiderá esei? ja, mi ke dienstbetrekking ta keda basta duidelijk, pero kinan mi ta kere importante pa bisa ta ku tin chens por ta bo tin un trabou, pero tin hende ku tin mas ku un trabou, right? Por ta tin dos, tres hasta. Sí. Pasobra por ta nan ta hasi side jobs ke kone of nan ta hasi part time, un full time un kaminda, part time otro kaminda. Dus ki ta pasa? Bo ta bay haya mas ku un loonopgave. Pero esey ta unda mi ta, dus mi ta confused pasobra tin un grens di belasting ku bo a bisa si bo pasa e grens ahi bo tin ku paga manera hopi mas. Right. Sa ongeveer kua e ta pasobra hende tin dos trabou pero si e ta pasa e grens ahi bo ta bay paga hopi Right. belasting ku e no ta conveniente pa Correcto. pa bo tin dos trabou e ora. Correcto, sí. Esei mes, esei ta locual cu ta pasa hopi bia tambe. Dus, ki ta pasa ora cu cualkier hende cu ta den payroll den un compania, right, nan ta haci e berekening di e loonbelasting haciendo manera cu bo tin un trabou so. Sí. Dus esei ta bo unico entrada. Dus nan ta haci full e berekening a base di nan tin ke den e tabel cu nos tin den nos den nos ley di belasting. Anto nan ta berekenen, anto nan ta kit'é tambe tur luna, a base di e un entrada ei so. Si bo tin e di dos entrada, a nan ta hasi mesun kos. Nan ta gewoon berekenen a base di lokual asumiendo ku bo tin e entrada ei so. Anto ki ta pasa e ora ei? I nos leinan di inkomstenbelasting ta progresivo. Kiko men progresivo? Mas halto bo inkomen ta, mas halto bo ta bo ta paga. Dus den e kasonan ku bo ta hasi kada biaha individual, bo no ta paga progresivo, bo ta bon paga lokual ku tin na e momento ei. Enton te ora ku bo bai yen'é den e inkomstenbelasting, anto bo pone huntu ku e bira progresief, anto yori bo tin un impakto mas grandi. Dus bo tin en bèrdat, manera ku bo me menshoná, ora ku bo tin mas ku entrada, bo tin chèns ku bo lo mester paga mas na inkomstenbelasting na final di di aña. I kinan, ya, nos ta menshoná dos, tres, normalmente, ya por ta mi ta kere pone kinan un rato, normalmente nan ta na bo espasio pa pone dos dienstbetrekking. I ya, si bo tin mas ku dos, e ora si bo tin tres òf kuater, mi ta si bo tin kuater, pero mi ta imaginá por ta tres si, bo lo, laga mi un tiki kinan. E kamera ta un tiki delayed, ah si, oke, mi tene perfecto, right. Otro banda mi sa bai. Ja, kinan. Dus e ora si bo tin mas ku dos, e ora bo ta dispone e total e ora ei di um, turbo um, di turbo entradanan. Di tu, sorry, turbo entradanan di trabou. Bo ta pone nan huntu e ora ei. Right? Dus ei ta e parti di dienstbetrekking. Anto net bou di dje ta bin kiko, Jen? Kiko nos tin ku entrega? Empleo den pasado. Sí. Pensioen. Sí, esaki ta penshun, dus manera ku nos a menshoná anteriormente, esaki ta tur penshun menos SVB. Menos SVB. SVB tin un regel apart p'e. Apart. Dus esaki ta bijvoorbeeld, ja, mi ta penshoná, mi a traha na Lago, anto obra mi ta haya entrada fe Lago e ora ei, anto obra mi penshun ei, mi ta inkluí e ora ei ei den. Di bo pensioenfonds e ora. Right, correcto. Sí, dus esunnan mas popular naturalmente na Aruba bo tin bo tin APFA ku ta esun di Land Aruba, right? Bo tin otro otro grandi ku ta ya Lago eigenlijk e temponan ya. Tin hopi di e pensionadonan e tempo i bo tin Pensioenfonds Tourism Sector Aruba tambe ta un di e grandinan. Ya grandinan mas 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 konosí ku tin. Pero awor aki mayoria manera nos a bisa desde ku nan a introdusí e lei obligatorio general kasi tur kompania tin ele. Of si tur kompania lo tin ele i antobra e ta wòrdu uitbetaald e ora ei dor di e dor di e kompanianan di seguro, seguro di Aruba. Oké. E ora ban bisa ku e e persona a yena e empleo aktual anto si e tin side jobs e por Konta riba e mesun blachi ku bo por mustra einan ku abou bo ta tel op tur bo entradanan. Right. Dus kiko ta importante kinan pa bisa ku e side job ta bijvoorbeeld trabounan ku bo no ta den payroll. Ok. Si ta, si. Right. Anto ja, eigenlijk bo obligashon ta pa yene. Dus trabounan ku bo ta haya por ta cash. Entre otro, entre otro, pero mi ta kere tin un bon voorbeeld ku nos por usa, mi no ta sa si nan lo gusta ku mi lo trese dilanti, pasobra mi sa bo chita, no, pakiko, no bisa koe, pero ya, asina ta. Bo tin bijvoorbeeld e creative artistnan. Sea bo ta un, bo sa, bo ta un pintor, bo ta un músiko, bo ta un un tipo di industria nei, mi ta kere un bon voorbeeld ku nos por duna. Mas tantu músikonan tambe ku ta traha, ku ta toka den banda i ta wòrdu pagá, nan ta side jobs. Hopi biaha nan ta wòrdu pagá dor e banda i eseinan téknikamente bo no mester hinka nan kiden tambe komo parti di bo entrada. Anto bo bisa tambe por ta un hende ku ta bende snacks den weekends, esei tambe ta un entrada. Eigenlijk si. Korekto. Kompletamente mirá for di lei, tambe bo tin ku hinka eseinan komo komo entrada. Awor e úniko ku mi mester menshoná si ku bijvoorbeeld si un ku ta traha snacks, right? Bo tin oportunidat si ku bon, pa nos no hasié muchu tékniko pasobra bo ta bo por bai den e pregunta si, pero si bo ta bende snacks un negoshi bo tin eigenlijk. Pero ban asumí ku nos ta hasié nos ta hasié simpel anto ku bo ta bende snacks por ta den weekend so. Anto mas un side job. Bo tin gasto. Pasobra bo ta kumpra, bo ta kumpra material. Eseinan tambe bo por, bo por inkluí. Dus bo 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 por inkluí pa bo trek e af. Dus ei tòg ta importante pa sa. Meskos ku e, ya, e artistanan, right? Esunnan ku ta toka den banda, tambe bo tin gasto. Bo ta, bo ta kumpra un, un mic òf bepaalde instrument, nan ta gastonan di bo, di bo, di bo, di bo side job. Dus tene kuenta ku esei tambe. Na Aruba un artista por tin un insurance? Por tin un? Un insurance, dus un seguro. Pasobra na Hulanda e artistanan tambe tin seguro in caso nan stand by of whatever. Asina of ban bisa si un violinchelista e ta bai kap su man. Dus e ta perde full su trabou. Tin seguro p'esei mi no sa si na Aruba tin. Mi no sa si tin, e unico cos cu gewoon pensando hardop ta hopi di nan ta haci como part timers, right? E no ta nan trabou principal, pero tin di nan ta, ya, nan ta haya un bon fondo for di dje, dus e ta un pregunta interesante. Interesante. Sí, nos ta lag'é pa otro sí, biaha. Sí, ta un otro biaha. Nos ta bai pa esun number 11, ku ta empresa. Aha. Anto, 2020 nos a wak un parti nobo dor di COVID. Korekto. Nan a introdusí e preguntanan di e alivio fiskal. Kor, korektamente. Sí, sí, sí. Esei ta klòp. Djesun en bèrdat es un empresa ku ta mas tantu eenmanszakennan. Normalmente bo ta sea bo ta pone informacion di un eenmanszaak, pero si bo tin mas cu un eenmanszaak, bo ta hinca e total. En berdad bo tin alivio fiscal dos cu a bin dilanti. E bo tin diferente componente di djele. Mayoria di nan ta ta aplica pa un NV of un VBA, pero en berdad tin un par cu tambe ta conta pa eenmanszaken. Sí. Anto cua ta eseinan? Bo tin entre ot e dosnan mas principal, right, ta bo bo tin e gastonan di mercadeo. Esei nos ta bai un tiki den den detaye di dje mas ora tambe. Pasobra esei tòg ta un parti importante. I esei ta un kos ku nos a wak hopi tambe i nos tin yen pregunta to be honest Ku nos a haya over di nan i eigenlijk yen hende, no solamente doño di negoshi, pero bijvoorbeeld e hendenan ku ta bende merkadeo no no sa tampoko ku e e alivio fiskal ei ta eksistí. Kiko e ventaha ta ku si bo tin gastunan di merkadeo, bo ta haya un un komo bisa un dedukshon adishonal pa e gastonan. Anto specificamente bo ta haya den e mercadeo ta bo ta haya un deduccion di 200%. Dus kiko esei ke men si mi gasta 10.000 florin na mercadeo mi por trek af 200% ku ta 20.000. Sorry, si. Ku ta 20.000, right? Esei ta un di nan. E otro ta e parti di gastonan di educacion. Tambe, si. Educacion, y esey no ta 200%, esey ta cuanto? 300. 300%, correcto, si. Dus nan ta na oportunidad, esey tambe ta conta pa iemand zaken, esey nos ta trece dilanti awor aki. Dus esey bo por, bo por trek af 300%. No, warda, mistake. Ta omgekeerd? E ta 200%, esun di marketing ta 300. Ah, ok, ja. Ay no, ma bruha trop. E ta E ta bo. Ah, sí, ok. P'esei nos tin nos, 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 nos reference checks nan. Doshin, doshin ku si. Doshin are advertising, treshin, eh, treshin um, education expenses. Dus, Pero, um, e parte di marketing tambe ta konta pa eenmanszaak? mm -hmm. Ah, ok. Sí, sí, Bon. sí, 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 sí. Dus Sí, esei ta mi no ta era. otro advantage. Sí, correctamente. Sei que nos, esei nan ta puntra tambe si bo ta usa parte di alivio fiscal. Um, sí. Ok, nos ta bai pa e parti di MKB vergoeding. Esei ta hopi biaha nos haya pregunta na kantor ku nos. Clientenan ta puntra cu si nan tin cu declara si of no, anto ta así. Correcto, exactamente. Anto kinan nan ta puntra, dus nan ta haci pregunta si baha ayer y bo ta djis pone cu si baha ayer, pero bo tin cu declara abao. Correctamente, correcto. Exactamente, e ta forma parti di bo, di bo inkomen e ora ei. Um, ta importante pa sa, um, e único, of e único, e companianan cu ta haya um, e MKB subsidie ta si bo ta ingeschreven na SVB. Na SVB. Dus si bo ta un eenmanszaak, anto abo so ta haci tur cos, bo no ta ingeschreven na SVB den e caso ei, dus bo no lo haya tampoco. Dus bo lo mester tin empleado, pa asina bo, bo, bo por a bin na remarke pa asina por haya e subsidie ei. Mescos ta conta pa loonsubsidie. Dus e MKB y cu ta e 4000 florin per kwartaal y e loonsubsidie. Cu ta depende di, ja, un par di factor. Antes ei tambe tin kinan. Dus e loonsubsidie ta e nest. Correctamente. Antes di laster ta e core, ta cu hopi hende a haya esey. Dus Correcto. iemand zaaknan por a aplica pa e core. Dus Correcto. tambe nan tin cu remarca cu nan a haya esey. Correctamente, si. Y corta? Corta. Ah. Kleine ondernemingsregeling. Ku ta enserá? Oh. Esei e parti di alivio fiscal ta un um, nan a duna oportunidad na tur e companianan ku ta gana menos ku 84 mil florin pa aña na entrada. Si bo aplica pa esei, bo no ta paga BBO durante aña. Henter e aña te na e ultimo. Na december bo tin ku aplica, bo tin ku entrega e un bia pa aña pa make sure ku en berdad el a keda bou di e 84 mil florin ei. Dus esei bo ta apliké adelantá. Pasobra esun di 2022 mes a kabi sera kaba. Sera siman pas, un par di siman pasá. Awo pa bai bek na e MKB, na ki momento un hende ta hayele? Dus e tur kos a bai via SVB. Dus una bes ku bo ta registrá den SVB ya outomátikamente bo ta haya un email ora e periodo habri pa bo apliká p'e. I den e kaso di esun di MKB ta un biaha pa kuartal, bo ta haya un email informando bo kiko e portal a habri anto bo bo por apliká pa e MKB. Naturalmente tin sierto rekisitonan ku bo tin ku tene bo mes na djele i si bo tin e rekisitonan ei bo lo por ta kai pa remarká pa haya e fondonan. I den e kaso ku e úniko diferensia ku esei ku e loonsubsidie ta ku e loonsubsidie ta tur luna. Tur luna bo tin ku apliká, apliká di nobo. Dus no ta garantisá ku bo ta hayele, pero bo tin ku apliká. Ya, e úniko kos ku mi ke menshoná di e loonsubsidie tòg ta ku si nos a wak den e último nieuwsnan di di CFT, ya, CFT, ku ta menshoná ku i mi ta kere sa e ta importante una bes ku bo apliká make sure ku i mi sa ku no ta semper informashon ta available pero purba di ta mas realístiko posibel paso awor ki a blei ku a cobra cuanto? 58 miljoen di mas na loon, Ah, a, sí. a paga di Cu mas na, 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 na loon subsidie. Anto cu esey nan ta cobra back. Esey nan ta cobra back, sí, Anto bo tin correcto. cu pagu'e den di biaha. Nan a cobre den, den, sí, nan ta bisa den un termino relativamente cortico. E ta corto, Y sí. te ora ki si mi no ta hera ta 9 miljoen nan a recover di e 58. Sí. Of ta, of ta 7, anto segun mi ainda tin abri 51 miljoen. Dus ja, e ta interesante. No sé. Naturalmente nos ta support e hecho nei, pero dis, ja, dis make sure ku bo sa, bo ta purba di yene informacion correcto a base di locual ku bo tin y si bo mester extra guia semper bo por approach bo sa un, un profesional pa yuda bo. Sí, 9 miljoen menos pa e debe di Aruba. Exacto. Awor nos ta bai pa e parti di ku bo tin ku yena di eenmanszaak. Sí. Nos ta kuminsá ku e bruto omzet, anto kiko esei ta enserá? Sí, bon, lokual ku mi ke dis remarká di e eenmanszaak, pasobra nos tempu ta bayendo tòg basta lihé aki. Sí. E eenmanszaak, ki informashon bo mester pa eenmanszaak pa entregá ora di e inkomstenbelasting? Mi ta kere esei ta e parti importante. Sí. Profit and loss. Sí, sí, no, mi ta proba diciendo, o sea, pa mi no, pa mi no, Sí, pa mi no, pa no me, me, proba. pa mi no bisa informacion cu, cu no ta correcto, pero en principio nan mester un profit and loss, cu ta acompaña, cu ta, cu ta mustra exactamente kico ta bo entradanan y kico ta bo gastonan. Dus esey sowieso mester ta, mester worde entrega, e no ta bisa necesariamente que mester worde prepara door di un accountant, pero naturalmente ta hopi recomendabel pasobra bo ke make sure ke cifranan ta ilustra algo cu en berdad ta, ta klop tambe y e algo cu e Belastingdienst tambe por por acepta, right? Okay. Paso den pasado nos sigui wak ku hendenan entregá sierto kos i tin sierto postonan ku nan no ta aseptá, entonces nan ta skrap e af. Kua ta e postonan ku nan no ta aseptá? Hopi biaha ta esunnan di mi no lo bisa ku nan ta tur biaha, pero esunnan mi ta rephrase un tiki, des e esunnan ku bo mester tin mas kuidadoso kuné ta bo den un eenmanszaak ta bo representatiekostennan, bo autokostennan. Spesialmente si bo no tin un auto den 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 kos. Den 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 e negoshi. I esunnan si bo tin hür, spesialmente si bo ta hasi na bo mes un kas, make sure ku esei ta bon reglá. I atrobe konsehá un un òf komo bisa konsultá un un tax advisor òf accountant pa make sure ku si e gastunan por wòrdu dedusí Si of no. Esei ta esunnan ku ta high risiko. Pero en principe bo PNL bo mester, nos ta recomenda pa bo tin un jaarrekening completo, at least ku bo balance sheet, profit and loss i bo notesnan. Pasobra at least e ta na bo mas informashon, ta na bo tin mas forsa tambe pa e kos, pero no necesariamente esei ta wòrdu entrega of mester wòrdu entrega. Naturalmente depende kon grandi e eenmanszaak ta. Naturalmente bo sa, bo ta pidi ful un jaarrekening si siendo ku e eenmanszaak ta produsi Un entrada di kiko? 5 mil, 10 mil. Si. Entonces tin Mas o que menos. tin que razonabel. Tin Na mi opinion. Tin eenmanszaak ku ta produsí hasta menos. Por ta Sí, 5 tin mil sí. florin. Pero e otro banda mi ta tambe ku eenmanszaak ku ta produsí hopi tambe. Tambe, ah, Tin si. tin eenmanszaaknan grandi na Aruba i mi ta kere e nan si por lo mester entrega e cosa pa bo mes. Pa bo mes entrega un bon jaarrekening pa asina por support bo bo cifranan den e den bo inkomstenbelasting. I bo tin menos issue tambe ku nan ta bin kontrola bo. Ok. Ban sigui ku e ora ei ku esaki tambe ta un importante e e propiedat inmóbil. Esei ta number kuantu? Esei ta number 12. Right? Ok. Esei ta un importante pasobra esei ta e ora ku bo tin un propiedat kasnan, kas, tereno, anto bo ta verhuur nan. Si. Mi ta bai tin ku kuidadoso ku esaki, pero esei ta e geval, bo tin Airbnb's, Tambe. Right, ku ta riba bo kas òf propiedadesnan, si bo ta generá entrada, bo tin ku deklar'é. Esei ta lokual ku e lei ta bisa, atrobe e ta na bo oportunidat tambe pa bo dedusí gastonan, pero bo tin ku inkluí. Exacto. I esei tin ora nan, bo sa, ya, tin tin ora no semper ta pasa, pero komo lei bo tin ku hasié. Hopi biaha esun di verhuur kas un tiki mas fásil, pasobra yama huur nan ta kustumá esei, pero Airbnb's nan, esunnan, bo sa, esei ta esunnan mas popular awendia. Pero ora bo tin un Airbnb bo tin ku paga otro belastingnan tambe. Korektamente. E punto ei ta kompletamente válido, Jennifer. Pero ban bisa si bo tin bo Airbnb i bo pis bo a pasa un aña kuné anto bo haya sa ku bo tin ku yene den bo inkomstenbelasting anto bo no a paga e otro taxesnan. Right. Ori kon kon un hende por drecha esei. Bon, lokual ku semper bo por hasi ta bo por semper hasi achteraf ainda. Right. Bo por hasi achteraf te na e momento ku bo kuminsá. E mas importante ta ku abo ta proactief bezig i deklar'el. I ku no wara pa nan bin serka bo, pasobra nan por bin ku naheffings ku tur e koni. Pasobra automaticamente mi ta kere, mi no sa ku hende ta traha na Aruba ainda, pero si bo yena e parti di kinan di Airbnb, bo bo supos di haya un karta di belasting bisando bo di komo no a paga e otro taxesnan ku bo Korekto. mester a paga. Si, si nan wak esei, esei ta sosodé, nan por Nan por bin ke naheffing riba e otro belastingnan. E lei ta bisa ku una bes ku bo ta hasiendo Airbnb, dus logeer, logeer, logeer activitiesnan, bo tin ku paga e bijzondere tax verblijf ku toeristenbelasting, si mi no ta hera e dos nombernan. TH, toeristheffing, anto e otro ta BB, belasting. Belastingverblijf. Bijzonder verblijf. Algo así, e dos nee. Sí. E dos nee, bo tin ku dus toevallig nos tin un un hende di afó approach nos. Nan tin nan a kumpra propiedat na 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 Aruba i nan ta bai Airbnb. Nan tambe mester registrá pa pa e belastingnan. Sí, nan tin ku dus un hende di afó nan tin ku bai belasting anto pidi un un, como ta bisa, un versie pa... Right, pa buitenlandse. Buitenlander. Correctamente, Okay. Si. E orina ta yena na entrada di Airbnb. Correctamente, si. Atrobe, nos no ta bay n'e momento aki discusion si bo tin un negoshi of no. Pues esey ta un otro topico cu bo sa, cu ta duro, pero en principe nos tene simpel pa e. Pe purposes di e discussion awe ku si bo tin Airbnb bo lo mester entregué yene aki den. Okay. Em ban si mi ta kere esei ta bon e único alif e periodico e fase ki bo ke konta nos di fase Arlene? No, mi ta konta si nos por bai bisa over dje esei. Bon laga mi menshoná dis dos konan importante promé ku nos bai na e fase boso bo tin e parti dertin ku ta kapital mobil. Esei ta un kos ku mi ta wak hopi bia nan no ta yena si bo tin savings, right? Interes of sorry, kualkier interes, entrada di interes, tambe bo ta suppose di yene ki den. Hasta esunnan di banko. E úniko voordeel, of ja, konsiderashon ta ku si bo ta haya interes di banko, nan ta vrijgesteld. Nan ta vrijgesteld. Pero bo tin obligashon atrobe di pone, ey, paske kiko, mi haña 5000 florin na interes, e ta vrijgesteld, dus bo no tin impacto riba bo entrada. Pero ta djis e interes di banco. Aha. Dus si bo tin otro interesnan fe otro camindanan, no ta banco, financiële instellingen, na e ora si bo tin cu paga Belasting. belasting riba dje. Okay. E pa otro parti importante cu en berdad Arlene a tres dilanti ta e parti di fase. Um, sei tambe Belastingdienst a bin dilanti anto informa si bo ta ricibi fase, si, si bo a ricibi fase, tambe e ta um, e ta ko bisa, um, tambe bo lo mester paga belasting riba dje, anto inclui den bo inkomstenbelastingaangifte. Anto kua parti esei ta? Eh, bo sa, nos ta den un diskushon hopi bia interno i ya, si nos wak e diferente Um, como isa? Segmentonan ku tin den e inkomstenbelasting. Mm ja, e no ta, e no ta un entrada, e no ta un pensioen, e no, e no ta un side job tampoco. E no ta un um, empresa, e no ta un propiedad inmóvil. Dus awor aki nos a pensa boso aki ku nos tin ke, nos tin ke bou di e parti di, di, de mas entrada. De mas entrada. De mas entrada, overige inkomen. Pero, bo sa, honestamente, mi ta kere esei Belastingdienst tambe ta wak kua kategoria por ta ta basta importante, pero mas importante ku bo ta inkluí. Right? Ku bo ta deklará. Korekto. Alright, mi ta kere esei nos a bai hopi detaye den e parti di inkomen. Ban, ban un rato mi ta kere esaki tambe ta importante, e parti di persoonlijke lastennan, e gastunan personal. I mi ta kere esun mas popular ku tur hende ta gusta papia di djele ta ta kua? Credit card? Credit card ta uno. Mortgage. Mortgage, right. Sí. Dus hij sempre toen bisa, ah, no, mi hypotheek. Sí. Dus aftrekbaar. Uh -huh. Dus un, un mas, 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 mas popular, mas usado. Tin, en verdad, hypotheek e interés ta aftrekbaar. Mm -hmm. Tin dos kopen tin tene cuenta con E ta maximaal tot 40.000. Mm -hmm. Of tres cosas eigenlijk. E, e otro ta, e ta solamente deductible den e seccion aki si bo ta bibando ne cas. Ne cas, okay. Dus e ta bo hoofdverblijf. Dus si bo tin un hypotheek riba bo cas anto bo no ta bibando in dje, of si bo tin un hypotheek riba un tweede huis, mm -hmm. e no ta kai den e, e, e seccion aki. Ku bo ta yega te ku 40 mil. E ta aftrekbaar ainda. E ta dis kai den un otro sekshon. Den otro sekshon, ok. Ok. Anto bra e otro parti ta um, Kua sekshon ese? Es un, e ta, e, bo tin, so bo tin esaki ta aftrek voor kosten van hoofdverblijf. Aha. Anto net zo tras bo tin aftrek voor overige geldleningen. Ah, ok, ori esei ta bai no. Si bo tin Correctamente. otro, di dos kas, bo por pone Right. bo Correctamente. E otro cos di e parti di aftrek voor kosten, so e ta bisa kosten. Dus no ta solamente interes. E ta notariskosten tambe. I um, tur gasto relaciona cu e hypotheek. Kiko esei ke men, of mihó voorbeeld ku mi duna ta e life insurance. Si bo tin un life insurances for purposes di e hypotheek, esei tambe ta aftrekbaar. Okay. I ta robi make sure ku bo ta haya karta for di bo seguro. Segura. Dus si bo tin un seguro bijvoorbeeld pa kandela ku esei no, tambe bo por inkluí no. No, esei no. Esei no? Esei no, pasobra esei, um, e diferensia, pasobra e, esei no pregunta hopi bon, pasobra mi ta haya, nos ta nos haya pregunta hopi bia. Dus e ta un pregunta hopi balto ku ku varios hende puntra nos, e ta dikon pasobra bo no mester di e e esei pa sera e fiansa. Ah, ok. Ah, ja, comprendibel. Sí, esei ta razon. Anto yori, en berdad, bo tin yori si bo ni, bo tin otro tipo di fiansanan, dus bo tin e otro seccion, e aftrek voor overige geldleningen. Bo so mea menciona un di nan. Si bo tin credit cards, Credit card. su interes, Personal loan. personal loan, personal loan, kiko mas? Kiko mayoria hende tin? Auto. Ki tipo, ja, exacto. Car loans, e cars loans nan. E ta importante pa nota, e ta credit cards personal. Si en caso, e no solamente credit card di Aruba, no? Dus si bo tin credit card di afo, tambe en principio tambe bo lo por um, usa nan pa, pa como aftrekposten. Dus cualkier tipo di fianza cu bo por tin cu bo pensa, e ta cos. E unico cos ta, ki ta e maximum amount? 5.000. Si. 5.000. Dus bo por tin 5.000, 20.000 na interes mes. I hope that is not the case, pero si esei ta e case, ta e maximo ta 5.000 florin ku bo por trek af riba esei. Ok? Ki nos tin despues? Studielening. Aha, studielening, studielening. Bo sa mi haya un, um, ja, kom di mele, un, um, sorry, un, um, ja, e ta interesante esun di studielening. E prome dos seccionnan, kiko ta ta aftrekbaar? Kiko nos ta papia di e fiansa ku ta aftrekbaar? Como ke men? E, e, e interes, right? E E interes ta aftrekbaar. Dus si bo tin un lening, bo ta paga por ta pa un auto, I don't know, 1000 florin, bo ta paga interes 100 florin. Bo bisa. Esei ta aftrekbaar, no e 900 florin. Ku ta resto. Dus esei ta e lokual ku bo ta paga bek na e fiansa pa bo, ja, paga bo lening bek. Tin un diferensia grandi kinan ku e, e, e studielening. Right? Um, ku ta encerá ku e ta incluí tur dos. Tur dos, sí. Dus lokual ku bo ta paga bek na lening i interes, tur dos ta aftrekbaar pa bo studielening. Awo, um, kiko ta um, e rekisitonan di e studielening? Tin un, tin un, tin un parti hopi importante. Si bo haal bo diploma. Exactamente, sí. Si bo haal bo diploma, ta papia Sí, sí. poco slow. Sí, sí. Sí, bo tin ku haal bo diploma haal pa bo asina e diploma. ta, e ta aftrekbaar. Anto tambe nan tin ku pone, dus si bo ta deklará e duo, bo tin ku pone e karta ku bo ta bahaya for di duo final di aña, ku e ta bisa kuantu bo a paga. Mane Correctamente. un proof. Correctamente, esei ta konta si, exactamente. Tur sowieso ta tin un standaard brief, dus esei nan ta nan ta manda tur hende of si bo no haye bo tin ku puntra yori. No, bo ta haye via post of email tambe. Exacto, exactamente. Esei mester make sure ku i atrobe mi ta kere esei ta importante pa nota tur lokual ku bo yena aki den mester tin un support. Prueba. Right, bo no por dis yega pone un cifra anto si no tin support pasobra yori nan tin chance ku nan ta scrap e af. Dus make sure tur cifra ku bo pone aki den tin su support fe unda el a fe unda el a bin. Dus esei ta e parti di e studielening, right? Despues bo tin e parti ah, di AOV ku AWB. AOV, sí, dus bo tin bo e, e premiesnan ku abo ta paga personalmente, ta tambe ta aftrekbaar AOV en AZV. Tin un sekshon importante akinan, um, ku bo sa hopi bia segun mi nan no ta tene kuenta ku nele, obviously nan no si. I nos ta puntra hopi bia tambe ta ku um, nan ta puntra pa si bo ta si bo a paga premiesnan di añanan anterior den e aña koriente. Bijvoorbeeld, mi a kambia mi aanslag di 2017. Anto mi mester paga mas AOW ku AZV. Mas ku lokual ku nan a kita tin mi di tempu ei. Anto si mi pag'é den 2020, right, dus e ta relashoná na aña 2017, pero mi a pag'é den 2020, esei tambe mi por mi por trek af. Bo por inkluí nan. Mi por inkluí tambe, si, den e aña 2020 ori. Ok. E, e otro parti, esei tambe, bo sa, laga nos pap tòg papia un riba djele, esaki tambe tin eindelijk un tiki van van toepassing den esun di negoshi. Bo tin giften en donaties. Hopi bia bo sa mi ta puntra i mi bo sa nos nos ta pidi nan bo sa kiko bo sa hasi giften en donaties i hopi bia nan ta bisa nos si mi hasi ele. Pero kiko pasa bo? Nan bisa mi si pero mi por pone bedragnan. Dikon mi no por pone bedragnan? Nan tin un prueba. E prueba. E prueba nan mester. Aha, si, si, mester e prueba. Dus, ya, hopi bia tin ora nos ta lubida pasobra por ta un 50 florin, un 10 florin. Pero eseinan nan ta nan ta deducibel, pero bo mester tin e prueba si, right? Bo mester tin e prueba si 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 e transfer of un un pidi e e uno ku base e donashon, donashon, right? E prueba. Anto yori tambe bo por inclui kiden. Ante parti 22 di prima di seguro. E prima di seguro ta bo tin e parti. Si bo no tin un um, si bo no tin un pensioen, right? Anto bo ser un seguro pa pensioen, esei no ta aftrekbaar. Si, no ta aftrekbaar. Aha, dus eigenlijk het un, het comienza, het un pensioen priva. Ik ken de mihó manier pa mi describir ele. Esei tambe bo por bo por inclui, esei ta te ku 10.000. I e geeft een donashon, het is zo'n straño, of ja, pero 50.000 bo por bo por bo por donate, no? Bo por donate. Correctamente. Nos mi ta kere nos nos tin mas punto importante, pero nos laga nos bai na e ultimo e ku ta e parti di kinderaftrek. Kinderaftrek, bo tin kuanto kuanto situatie nos tin? Kuatro. Kuatro, korektamente. Esun ku ta wòrdu, mi ta bay bisa mas usá, ta esun situatie één, ku ta, ya, si bo tin un, si bo tin yu di sero pa diesshete aña. Sero pa diesshete aña, basically esei ta esun mas ku nos ta wak. Pero e otronan, ya e ta bedrag mas abou. Sí, e ta mas abou. Pero bo tin otronan ku ta, ku tin basta, ku tin un, ya, peso. E un, un aftrek basta, basta grandi si bo te kai den e otro situatienan, right? E situatie kaminda ku uno e tin e yu tin diesseis pa bintiseis aña, e ta bai skol na Aruba, right? E ta bai skol na Aruba. Bo ta un aftrek di 1200. Awor ban bisa e ta studia, e mesun edat, diesseis pa bintiseis, e ta studia na Hulanda of na Merka, na Belgia, na London, kiko aftrek ta bira? 5000. 5000, si. Dus esei bo haya pa kada yu, pa kada yu. Dus, i naturalmente bo tin e otro tambe, ku si bo tin un yu ku ta malu of ku ta handicap tambe bo tin un otro, dus ku no ta bai skol, diesseis pa bintiseis aña tambe bo ta kinderaftrek di 1200. Sí, pero esun di, esun di situatie tres ta basta Sí. grandi. I, sí, se sí, bedrag ta. Sí, i boso ke pasa, Belastingdienst hasi a simplifiké un poko, ta tin un tempo ku nan a hasié a base di werkelijke kosten. Dus echt, lokual ku e, e, e mayor ta letterlijk a paga pa support e yu ora ke ta ta biba afó. Dus, pero despues nan a kita esei, anto nan a won hasi awoki un, un standaard, un standard, standard deduction. Standaard bedrag. Aha. Okay. Sí, sí, sí. Mi ta kere esei ta e partinan mas importante, right? Sí, sí, dat is un Pa, mas tin, tin un par di kosnan, mi ta kere, ja, tin mas detayes den djele, pero tempo ta gewoon laga nos bai aki. Nos ta bin bek ku un otro. Sí. Pero laga nos pasa dis lihe riba esun di winstbelasting y su alivio fiscal. Winstbelasting tambe tin un deadline pa tur nos, pa tur e NV's en VBA's nan. E deadline original ta 31 di mei. Hopi lihe. Esei ta e datum normal tambe. Sí. Segun mi anterior, anto bo ta eigenlijk moet suppose entrega un voorlopig, anto bo donatief ta 31 di mei. Nan gobierno di Aruba a bin ku un areglo kaminda ku, ok, boso kiko, mi ta duna boso te ku 30 di 30 di november, ku eksepshon di dos tipo di negoshi. Bo sa kual nan ta? Banco, Aha, korektamente. Anto instansianan finansiero? Um, banco, sí. No sé. Casi. Seguro no. Seguro no. Sí, sí. Mm, okay. dos tipos de industria que sí ta sí mester cumplir gente con 31 mei, pero everybody else ta 30 de november. 30 de november. Dus bos tin sei zit al menos con luna ora aquí, dus correct finalizar e jaarrekening, pas bo entregar boso income winstbelasting pa evita boet. Lo cual nos menciona ora eta e alivio fiscal nan, right? E, e, e alivio fiscal nan ku awor tresi delante den aña 2020. Ku ta apliká mayoria di nan pa 2021 i 2022. Right? Jen, kiko ta nos promé alivio ku nos tin? E promé ta esun di investerenaftrek. Korekto, korektamente. Si ta konta pa 2020, 2021 i 2022. Korekto. Ki dos kambio grandi a sosodé den den e investeringsaftrek? Ku e persentashe a hisa for di ora di invester, dus el a hisa for di 6% el a bai pa 10%. Korektamente. Bo por aftrek ora bo invertí den bo kompania. Korekto, si, si. I e parti énfasis ta invertí den kompania, den den nan ta bisa den investments, investments kinan ke menta ku den kon nan. Den, digo, transaccionnan físiconan cu ta yuda bo compania genera entrada pa mas cu un aña largo, basically. Dus ki nos ke men equipo, furniture, ya, depende ki tipo negoshi bo tin. Bo assets. Bo assets nan, si. Si bo ta den negoshi di... Bo por djis pick, dus tuma un negoshi anto djis bisa kiko ta su assets ahora. Usted mane bijvoorbeeld. Mane, es un divo. Es un dimi? Si, na, na dimi di hobby. Di hobby de furniture cu computers. Sí, pero sí. Computers, printers, meubels. Dus konan cu ta duradero. Um, te sunan cu ta cualifica como investments. Si bo mester renova, si bo cumpra un gebouw, bo mester renovele, tur eseinan ta parti bo assets nan. Locual ta importante, locual cu no ta cay bou di e areglo ei, ta basta tempo caba ta um, personenauto. Dus vervoer. Dus bo tin company cars, einan no ta cay den e investeringsaftrek. E otro parti importante cu nan a cambia ta cu prome e tabata 6% solamente riba um, compranan local. Dus e mester compra di compania di Aruba. Awor ki no, awor ki e por ta internacional tambe. Internacional, ok. Yep. E ora nos a pasa pa esun di dos, ku ta esun di core. Esei ba splika kaba, ku ta e drempel ta te ku 84.000. Correcto. Anto e deadline pa aña 2022 a pasa kaba. La kai pasa, exactamente. Sí, sí. Importante pa nota si, si bo a kai den e areglo den 2021, automaticamente bo ta kai den esun di 2022. Ok. Aha. Esaki ta un, um, e di, nos tin un di tres, nos tin pasa den tur na persona implica esun importante, right? Bo tin e, mi tin esaki hopi hende no sa ni dje, no? Pero nan a duna oportunidad tambe di un, dus deduci 50% di e bedrag di fiansa. Si bo fia den e aña um, 2020, bueno, sí, den aña 2021, si bo haci un fiansa, 50% bo por trek af di e suma, right? Te cu maximo di 30%, 30 mil pa aña, pero e ta solamente pa um, promising sectors. Esei no ta konta pa tur kompania. I e lening bo mester hasié den 2020. Lening aangeven in 2020. Claro. Um, awo, e pregunta naturalmente ta ken ta promising sectors. E pregunta di oro, e pregunta di, di, di anochi. Anto, eseinan a wordo kwalifiká komo lo siguiente. Nan a wordo vastgesteld door di Economische Zaken. Kua, kua bos ta, kua industrie bos ta kere ku lo kai bou di esaki? Turismo. Turismo, Ku ta aha. asuntu mas wordo afektá door di Covid. Korektamente, si. Dus si bo tin anything te maken ku, bon, nan, nan a spesifiké si, no? Kul, kultuur, mi hulandes ki ayo. Kultuurtoerisme, sporttoerisme, avontuurtoerisme i medisch toerisme. Dus ei ta lokual ku nan ta kategorisá bou di turisme. Mhm. Kua ta e otro nan bos ta pensa? Ma menshoné un tiki un rato pasá ahí. Nos ta papia di creative industry. Tambe. Tur esunnan ku ta kai bou creative industry, dus si nan gaan aan un lening den 2020, nan por trek e af. Zij ta di kinan nan ta kalifiké komo kunst, muziek, grafisch ontwerp, fotografie, webdesign, art studios en mode. Fashion tambe. Interesting, right? A mi ta haya esaki fantástico, to be honest. E soort incentivonan aki. Um, los ervan tambe nan ta papia di kenniseconomie, dus knowledge economy, um, de sun energy, ocean technology, um, onderwijs, uh, ICT, logistics, um, landbouweconomie y circulaire economie. Circular economy, waste to energy, deep sea industry, recycle, recycle, zijn dan dus tur e promising sector nee, dat ta kai bou di e seccion ei. Ja, maar je toch um, interessante. E otro parte, manera nos a menciona, ta is un di education, right? E scholingsaftrek di dos 300. 300%, no? Sí, 300%. Sí, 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 sí. Awo mi sa di kon di kon pa broer, bisa 200, pero het totaal het totaal 300. Het 300, dus het is eigenlijk um, tur lokual ku ta relatá na opleidingskostennan, bo por trek af 300%, e uitzondering ta si bo tin ku biaha pa bai nan, e reis en verblijfkostennan si ta keda hon shin. Kere esei ta logisch tambe, right? E gasto di e kos mes. Ta, Pero eh. Esey ta un incentivo tambe pa e companianan. Dus bisa awo cu nan tin esaki, dus por ta pa nan e doñonan mes of e trahadornan mes incentiva nan pa tuma curso of pues especialisa den algo. Cu por trece profits den compania den e future. Esey mes ta e pensamento su tras, dus helemaal eens. Sí, ja, mayoria bia, hopi bia ta pensa cu e ta un curso cu bo tin tuma afo, pero e por ta un online course tambe. Tambe, sí. Of semper un combinacion di djele. E otro importante, manera cu tambe nos a papia den dje den esun di eenmanszaak, esun di e marketing. E marketing en promotiekosten, anto mi ta haci hopi un énfasis riba promotie. Right? E ta e promocion di bo compania. Di bo compania. Right? Dus tur locual cu bo ta haci pa promove bo compania, mercadea bo compania, ta aftrekbaar. Y kico esey ke men? Esey ke men gewoon traditional media, radio, television, social media. Corant. Corant. Si ainda tin. E por ta un sponsorship, right? Tambe, E por ta un si. sponsorship di un compania of di un equipo di deporte. It's marketing. Dan tin cu abo ta haya un e compania ta haya algo back cu su logo of su nomber ta wordo resalta. It e marketing. Hopi bia tin hasta segun promotional items tambe ta mercadeo. Tur eseinan ta aftrekbaar pa e 2% awor aki. Pero esei tambe tin un maximal di 30.000 florin. Correctamente. Ban bisa bo por gasta 10.000, paso bo por kita tres biaha ahorita bira 30.000. Correctamente. Correctamente, correctamente. Yes. E otro ta, so tin yendinan, pero nos ta dispas door e puntonan cu ta importante, mi ta kere pa e winstbelasting. E otro cu nos a importante tambe ta e verliescompensatie, dus bo compensabel verlies, bo tax losses nan. Dus ora bes cu un compania tin un perdida den un specific aña, e por use 5 aña den futuro 5 contra si e haya profits. Dus si tin, dus ban bisa, aña 2017 bo tin un pérdida di 10.000, 2020 bo tin un ganashi di 20.000, bo por coge 10.000 ey, kita for di 20.000, anto bo ta paga riba 10.000 so bo ta paga winstbelasting. Right? Normalmente ta 5 aña, e a base di alivio fiscal 2, awor cu bo por pa 7 aña. 7 aña. Dus bo tin un pérdida Mas 2020, bo por 7 te cu 2027 ori. Ai. Laga mi wak kico mas tin. Kico mas nos tin importante di nos winstbelasting? Wak, winstbelasting ta toch basta. Sabe cu nos kier dispas door e alivio fiscal, no? Sí, Alivio? Alivio fiscal. Cu esun e parti nan echt parti importante nan. Nan tin un par di cos mas cu bo tin cu tene cuenta cu ne, pero mi ta kere atrobe e obhetivo di show ta pa make sure cu e deadline ta approaching and make sure cu bo ta cumpli. Entrega na tempo. Si bo asistencia, no hesita pa contact bo account, no, accountant y si bo no ta contento, semper bo bisa cu nos. Y toevallig e siman cu mi haya m'a encontra mi mes cu toch un punto mas cu m'a wak eden, cu ta esun di dividend. Ah, sí, esun di dividend. Esun di dividend y pero esey bo mes tin cuidao cu ne of cuidao, e tin un par di requisito. E ta na bo normalmente dividend un belasting op su percentage tiki mas halto. Nou tin un gunstig beleid ook di 10% si bo tin dividend cu bo ke declara. Y bo por saca na 10% den añanan 2020, 2021 y 2022, pero e mester tin te maken cu e ganashinan cu bo a haya te cu aña 2019. Ah, ok. Dus bo no por riba ganashi di 2020. Bine, bueno. Si tin ganashi. Si tin ganashi, tin, in the COVID years. No, tin compania cu tin ganashi. Sí. Pero Sí, sí, a sí. mayoria di nan no tin ganashi. Correcto. Sí, nos wak esey tin un par di nan cu toch a survive, which is great. Nos nos ta happy cu esey. Dus y esunnan cu ja, esunnan cu awor esey no ke men cu bo no tin ganashi, bo no por haci uso di esaki nan, no? Pasobra manera nos a bisa, hasta si bo tin pérdida mes, bo por us'e. Dus bo por, dus bijvoorbeeld in marketing, in education, even though cu bo tin un pérdida, toch bo ta us'e, bo verlies ta bira mas, but that's okay, pasobra bo por us'e te cu 7 aña. Bo por compensar Bo por despues. Compensar. Dus e no ke ta bay perdi, ah, no sei pa ki bo ta na mi ando bra toch mi tin ganashi, mi por us'e. Dus esey no ta completamente berdad, pasobra bo por us'e toch te cu 7 aña e beneficio, nee. Right? Sí, Dus tambe. esey ta toch niet ta tambe ta. Ta yuda. E ta yuda, tur cos ta yuda. Locual nos kier avisa si nos oyentenan ta cu hopi biaha nos a yigi tende di hopi administratie kantoor of otro lugarnan cu ta haci accounting ta cu nan ta hiba nan papelnan pero nan no ta dus nan ta haya nan financial statement pero nan no ta pasa door di e puntonan aki. Cu esaki ta algo importante pa Kada hende ku tin ku entrega winstbelasting djis hasi uso di esakinan ku ta algu na bo propio benefisio manera Exactamente. pa bo compañia. Exactamente, exactamente. Y bo sa nos a encontra un par di hende tambe ultimamente ku no maske ku mi sa ku nan a promote mi ta kere e rol di accountants tambe ta pa duna informacion na e clientenan. Pero tin hopi hende cu no sa. Di, No. Especialmente esun di marketing, nan no sa di esey. No, nan no sa pasobra, ban bisa nan ta, na, na, na bisa esun prome, mi ke sa matende mas cu esun di dos, pero esun prome a pasa caba, dus mayoria di nan nan no ta valido mas, pero ban bisa, ah, bo, bo tin cu bay lesa nan riba e Of e ja, website di consulta bo, Belastingdienst. consulta bo accountant. Bo Of accountant si consulta. tur cos ta bon, nan por informa bo bon, recomenda bo bon, pa asina bo por saca lo maximo provecho di bo winstbelasting a base di e leynan cu ta existi. Mes tin kita hoy nan con mi ta verwoord, no? Sí. Maximo provecho within the guidelines and rules. Juffrouwnan, mi kier agradeci bosonan pa Pa nos hasi e show aki huntu, mi ta kere ta importante pa trese informashon na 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 bo sa na e na e komunidat, spesialmente ku un deadline approaching. Sí. I bo sa e idea di e show tambe ta normalmente, bon normalmente ka tur show nos ta tin un guest. Awe nos no tabatin, pero mi ta kere tòg pa trese informashon dilanti tambe ku ta relevante pa pa e personanan ku kier sa mas i pa nan prepará tambe ta importante. Dus hopefully esei lo tabata e kaso ku nan tin informashon awoki ku nan por hasi uso di dje i mas importante ku nan por entregá on time. Nos tur tin nos tur tin benefisionan ku nos tin komo siudadano na Aruba. Nos ta gosa di diferente konan. Bo por debate si na sufisiente of no. Esei no ta e meta di e programa aki. Mi por bisa si ku nos tin diferente konan ku nos ta hasi uso di dje. Nos tin nos tin ya nos tin nos tin nos infrastruktura, nos tin nos nos tin nos nos kamindanan, nos tin seguridat Nos ta haya tur e derechonan ei pero nos tin obligashon tambe di entrega nos inkomstenbelasting. Dus y winstbelasting. Dus um, van cumpli. Thanks for everybody. Dus si boso tin un par di final words. No. In sync. Otro siman nos ta back con otro show. Awe ta episode 22. Otro siman nos tin e biaha si, mi ta kere third, third time is the charm. Nos tin Marion Agumbero di Pensioenfonds Tourism Sector um, Aruba. Ta bay join nos cu informacionnan valioso di e pensioenfonds. Esey ta bira episode 23. Awe ta 22. Florin Talk. Nos ta tur djamar 6 or. Gradiciendo totalmente esunnan cu ta haci e plataforma aki posibel cu ta Subway, Swing Master y Credits. Y Florin Talk cu ta worde patronisa door di Monarch CPA LLC. Thanks for tuning in. Um, corda subscribe riba e social media platforms nan riba Soppy Mix, tambe riba YouTube, um, Spotify, Apple, wat son di Apple? Wat son di Apple? Um, y tur diferente um, tur diferente podcast platforms nan tin, no hesitate, no top no tin solamente Floating Talk, but tin diferente tipo di show nan riba e plataforma di Soppy Mix, including awe nochi ocho nos tin Unfuckable with Fuckable. E te kere pa e final season mi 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 por pronounce e show. Y naturalmente sin um, bobo check tambe e schedule ku tin pa e resto di siman. Thank you for tuning in. Danki pa tur kos. We sign out. Te otro siman. Danki.